Вӑхӑт тӗлне пултӑр, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уй кунӗнчи куравра 100 ытла трактор-машина ӗҫӗпе паллашма май пур. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вара ӑна 40% таран йӳнӗрех хакпа илме пултараҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьелӗнчи котельнӑй ҫитес ӑшӑтмалли тапхӑрта ӗҫлеме пӑрахас хӑрушлӑх пур. Икӗ хуранран пӗри пач та ӗҫлемест, тепри вара 90% юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫакӑн йышши котельнӑйсене ҫитес 3 ҫулта улӑштарӗҫ. Органика удобренийӗ пулӑхлӑрах, ун витӗмӗ те ытларах. Анчах ӑна пӗр гектар ҫине сахалтан та 9 тонна тӑкмалла. Ҫӗрпӳ районӗнче уй-хир кунӗ пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам ку. Мероприятие Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та ҫитсе килчӗ. Ҫуллахи кун хӗле тӑрантарать, тет чӑваш халӑхӗ. Хӗвеллӗ те уяр кунсемпе усӑ курса хресчен ҫынни хирте ырми-канми ӗҫлет пулин те уй-хир уявне килсе малашне аталанмалли ҫул-йӗре палӑртать. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш илеймӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртмалла. Шӑпах кунта вӑрлӑх, тыр-пул ҫитӗнтерекенсем те, тӗрлӗ культурӑпа тимлекенсем, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсем кӑларакансем те хӑйсен продукцийӗпе паллаштарма пултарчӗҫ. Кашни ҫул ҫӗнелсе пырать выставка, унсӑр пуҫне ӗнтӗ кашни ҫул ҫакӑнта Ҫӗрпӳ районӗнче тӗрлӗ опытный делянкӑсем хывса хӑвараҫҫӗ. Ҫак делянкӑсенче мӗнле вӑрлӑх усӑ курмаллине пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнле кӗрхи культурӑсем лайӑхрах хӗл каҫнине, е ҫурхи культурӑсем мӗнле, тата ытти масличный культурӑсем те пӗр ҫу туса илмелли культурӑсем лартса ӳстеретпӗр. Хуҫалӑх ертӳҫисем май килнӗ таран техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫимӗҫ тухӑҫне пысӑклатас тесен вӑрлӑх пахалӑхӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши техника кирлӗ. Ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫе пуҫтарса илекен техника хатӗрӗсем паян пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Кашниех вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. 100 ытла трактор-машина пулчӗ куравра. Патшалӑх та ҫак енпе тимлет, хуҫалӑхсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе, пулӑшупа тивӗҫтерет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ял хуҫалӑх техникине туянакансене тӑкаксен 40%-не патшалӑх саплаштарӗ. Ҫавӑн пекех Волжский комбайн завочӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ май техникӑна йӳнӗрех туянма май пур. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх предприятийӗсем питӗ анлӑн, питӗ ҫӳлти шайра ӗҫлесе пыма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ майсем пур. Пӗрремӗш вӑл паллах пӗр-пӗринпе калаҫса тӗрлӗ ӗҫ килӗшӳсем тума май пур. Ял хуҫалӑх отраслӗнче наука ҫӗнӗлӗхӗсене пӑхса, курса, вӗсене хӑвӑн алӑпа тытса курса хӑвӑн патне ӗҫе кӗртме май пур. Унсӑр пуҫне тата вот мана тӗлӗнтернӗ япала ӗнтӗ ҫакӑнта килнӗ техникӑна нумайӑшне паянхи кун пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем вот пӗрремӗш куннех илсе пӗтернӗ. Ҫакӑ та савӑнтарать. Ҫӗр ӗҫченӗ ырми-канми ӗҫлет, апла пулсан сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр татӑлмӗ. Уявра ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ, кулленхи ӗҫе чунтан пурнӑҫласа пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Шыв юххине пуҫтаракан тытӑм ҫук. Котельнӑй юрӑхсӑра тухнӑ. Уй-хир кунӗ курава уҫнӑ хыҫҫӑн влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫӗрпӳсене канӑҫ паман ыйтусене пӑхса тухрӗҫ, районӑн аталанӑвне тишкерчӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче 8 ҫул каялла алӑксем тӑвакан пӗрлешӳ йӗркеленсе кайнӑ. Вӑл кӗске вӑхӑтрах вӑй илсе республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Беларуси, Казахстан, Румыни, Египет. Ҫӗрпӳсен алӑкӗ нумай ҫӗршыва ӑсанать. Тӑхӑрвунна яхӑн тӗспе ҫӑраллӑ тӗрлӗ алӑк туса кӑлараҫҫӗ кунта. Вӑй хуракансен йышне юлашки 3 ҫулта ҫеҫ 2 хут ӳстернӗ. Кунпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар вӗсем. Цехсене пысӑклатаҫҫӗ, ҫӗнӗ складсем уҫаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра логистика центрӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси тата ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси наци проектне хутшӑннӑ. Ҫакӑн пӗтӗмлетӗвӗ пӗрлешӳре ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тӳрех 10% таран ӳсни. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӗрлешӳ ӗҫченӗсене ҫитӗнӳпе саламласа предприятин ертӳҫине Владимир Романова Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парса хавхалантарчӗ. Кӑлтӑксемсӗр те мар. Ҫывӑх вӑхӑтра татса памалли ыйтусенчен пӗри Патӑрьел ял тӑрӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Кунта 1900. 1963-мӗш ҫулта хута янӑ котельнӑй ҫитес ӑшӑтмалли тапхӑрта ӗҫлеме пӑрахас хӑрушлӑх пур. Патӑрьел салинче вырнаҫнӑ котельнӑйран культура керменне, шкула ӑшӑ пырать. Икӗ хуранран пӗри пач та ӗҫлемест, тепри вара 90% юрӑхсӑра тухнӑ. Модульлӗ котельнӑй тумаллах. Ҫапла пурте пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Паллах, ҫак котельнӑй малалла ӗҫлеме пултараймӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ӑна ылмаштарӑпӑр эпир. Анчах та ҫакӑн пек тӗллев пирӗн пӗтӗм республикипе тӑрать. Вӑл ӗҫпе эпир халь те тачӑ ӗҫлетпӗр. Эпир иртнӗ эрнере Санкт-Петербург хулинче «Газпром» предприятипе тӗл пулнӑ чухне эпир вӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫак ӗҫе пӗрле тума май пурри пирки шухӑшласа пӑхма. Енчен те эпир ҫак ӗҫре пӗрле ӗҫлеме майсем тупсассӑн, паллах, эпир пӗтӗм котельнӑйсене кӗскерех вӑхӑтра пӗтӗмӗшле ылмаштарма пултарӑпӑр. Анчах та ҫав-ҫавах та хуть те мӗнле пулсан та ҫак котельнӑйсене эпир пӗтӗмӗшле ылмаштарӑпӑр. Ман шутпа, ҫак ӗҫе эпир сахалтан та, вот, нумайран та 3 ҫул хушшинче туса пӗтерме пултарӑпӑр. Анчах та ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен 3 уйӑх ҫеҫ юлнӑ. Ҫӗннине туса ӗлкӗрме май ҫук. Пӗр хурана юсасан хӗл каҫса ӳкме пулать-ха. Анчах каллех ӑшӑ ҫителӗклӗ пулмасть. Пӗр хуран ӗҫлеме пӑрахсан саппас тепри кирлех. Ӑна е юсамалла, е ҫӗннине вырнаҫтармалла. Кайран ҫакна ҫӗнӗ котельнӑйра вырнаҫтарма май килтӗр. Ку ыйтӑва ҫитес эрнере татса памалла, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Кун хыҫҫӑн власть тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Патӑрьелӗнчи шкулта Ҫӗрпӳ районӗн аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Район администрацийӗ регионӑн комплекслӑ аталанӑвӗн программине туризмпа ҫыхӑннӑ ыйтусене кӗртме сӗнет. Чӑваш сӑви объект хулара ярмӑркка, этнокультура центрӗ тусан питӗ меллӗ пулнине палӑртаҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Туризм тытӑмне аталантарнисӗр пуҫне вӗсем агропромышленность паркӗ тата тимӗр-бетон производствине хута яма май пуррине пӗлтерчӗҫ. Района аталанма чӑрмантаракан тата пысӑк укҫа-тенкӗ хывма пулӑшакан тӗп йывӑрлӑх хальхи биологи сооруженийӗсемпе ҫумӑрлӑ шывсене пуҫтаракан тытӑм ҫукки иккен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тасатмалли сооруженисем тӑвасси йӑлтах вырӑнти влаҫра тӑрӑшакансенчен килнине, пурнӑҫлас тесен проект ҫеҫ хатӗрлемеллине, малалла вара республика пулӑшма хатӗррине каларӗ. Олег Алексеевич комплекслӑ программӑн татӑклӑ варианчӗпе тепӗр эрнере Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче паллаштарассине каларӗ. Унтан ӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Андрей Шоклев. Хӑй вӑхӑтӗнче хаклӑ йышши выльӑх апачӗн культури пек Ҫурҫӗр Америкӑран илсе килнӗ пултӑран пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлса пырать. Паян ку наркӑмӑшлӑ ҫумкурӑка усӑ курман ҫӗр ҫинче те, ҫул хӗрринче те, вӑрман ҫывӑхӗнче те курма пулать. Унӑн вӑрри ҫилпе вӗҫсе ҫӗнӗрен ҫӗнӗ лаптӑксенче тымар ярать. Лару-тӑрӑва улӑштармасан инкек патне ҫитме пулать. Унпа мӗнле кӗрешмеллине етӗрнесем аван пӗлеҫҫӗ. Вырӑсла ҫак ӳсен-тӑрана борщевик Сосновского теҫҫӗ. Наркӑмӑшлӑ ҫумкурӑка ҫӑмӑллӑнах шурӑ шлепкинчен уйӑрса илме пулать. Хӑй ӗмӗрӗнче пӗр хутчен кӑна вӑрӑ сапать пулин те пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлса пырать вӑл. Етӗрне районӗнче ҫеҫ 50 гектар ҫинче ӳсет. Эпир район бюджетӗнчен паянхи кун 250 000 тенкӗ таран укҫа уйӑрнӑ ял администраци пуҫлӑхӗсене ҫав ҫумкурӑкӗпе кӗрешмешкӗн. Кӗрешсе пыратпӑр, анчах та ҫулталӑкне пирӗн 2 гектар, 2 гектар ҫурӑ таран кӑна калӑпӑш лепчӗк кӗртме пултартӑмӑр. Ҫав сорнякпа ҫав ҫумкурӑкӗпе кӗрешес пулсассӑн эпир хими препарачӗсемпе усӑ куратпӑр. И унсӑр пуҫне алӑпа тушӑ пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Хими препарачӗсемпе кӗрешнин усси пуррине палӑртаҫҫӗ етӗрнесем, анчах та пӗр литрӗ 500 тенкӗпе танлашать. Гектар валли сахалтан та 3-4 литр гербицид кирлӗ. Пӗрре наркӑмӑшпа сирпӗтнин усси ҫук, ку ӗҫе темиҫе хутчен ирттермелле. Ҫак уйра та 2-3 метрлӑ пултӑран ӳснӗ ҫине тӑрса етӗрнесем ӑна тӗп тума пултарнӑ. Ҫак пултӑран те борщевик чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ япала пирӗн пурнӑҫра. Шел пулин те, вот вӑл нумайран та нумайрах ӳссе пырать. Кӑна кун пирки калас пулать, ҫак япала пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе ҫак чӑрмав кӳрекен япала анлӑланса пырать. Ҫавӑнпа та эп астӑвасса 2 ҫул каялла эпир Раҫҫей Федераци Думинче те ҫак ыйтӑва питӗ тарӑннӑн сӳтсе явнӑччӗ. Ҫавна сӳтсе явнӑ чухне эп хам енчен те Ҫав авторсен хушшинче пулнӑччӗ эпир Раҫҫей Федераци Думинчен Раҫҫей Федераци правительствине ҫавӑн пек хушу панӑччӗ. Ҫавӑн пек борщевика пӗтерес тесе ятарлӑ программа ҫирӗплетмелле тесе. Вот паянхи кун вот ҫакӑнта Етӗрне районӗнче ҫак чӑрмава тӗпченӗ хыҫҫӑн хамминчен каласшӑн ӗнтӗ эпир ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн хамӑр патӗнче ял хуҫалӑх министерствипе ҫак ыйтӑва сӳтсе явса ҫитес ҫула программӑна хатӗрлеме тӗллев лартӑпӑр. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Республикин филиалӗн специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн республикӑра пултӑран 300 гектар ҫинче ҫитӗнет. Усӑсӑр кашласа ларакан ӳсен-тӑран ан сарӑлтӑр тесен пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлемелле. Унсӑрӑн пултӑран ҫулне хупма май килмӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Етӗрнере пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку тӑрӑхри икӗ предприятире пулса курчӗ. Хулари юсав ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Унсӑр пуҫне районӑн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн ҫур ҫулти кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмра. Раҫҫейре симӗс бренд пирки калакан саккун хатӗрлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн экологи енчен таса апат-ҫимӗҫе ятарлӑ паллӑ лартӗҫ. Анчах ӑна илме ансатах мар. Хими удобренийӗсемпе пач усӑ курма юрамасть. Ку енӗпе Чӑваш Республикинче те ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ хирсене тислӗкпе пулӑхлатассине мала кӑларать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ферминче паян 5000 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх. Витесене паянхи стандартсене шута илсе тунӑ. Халӗ ферма хута ярас тесен экологи экспертизи витӗр тухмалла. Ӑна валли вара тислӗк упрамалли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелемелле. Малашне вӗсене, паллах, унччен хута янӑ пӗчӗк фермӑсенче те тума тивӗ. Анчах ку малтанлӑха ҫеҫ тӑкак, кайран тупӑш ҫӑлкуҫӗ. Кунта лекнӗ тислӗк хальлӗхе наркӑмӑш. Вӑхӑт иртсен вӑл пулӑх удобрение ҫаврӑнӗ. Кунта ҫав пек резервуарсем иккӗ, пӗрне ҫур ҫул тулать, тепӗр ҫур ҫул эпир тытса усрап ҫак навоз пулса ҫитессе. Вара кайран ҫулла ҫав пек ҫуракисем пӗтсен уя илсе тухса сухаласа пӑрахатпӑр. Хӑшӗ-пӗри ҫакнашкал тислӗк шыва, ҫӗре е сывлӑша вараласран шикленет. Резервуар пур пулсан ун пек хӑрушлӑх ҫук. Ун юсавлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хире илсе тухсан та ӑна вӑрах вырттармаҫҫӗ. Уйра ӑна тӑкнӑ хыҫҫӑн эпир хӑвӑртрах ӑна сухаласа пӑрахма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн уйра тӑкса хуни кӑна вӑл удобрени ҫӳлелле вӗҫсе каять, аммиак вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн усси пулмасть вӑл уя илсе тухни. Ҫавӑнпа хӑвӑртрах сухаласа пӑрахсан вара ҫак ҫӗр пахалӑхӗ лайӑхланса пырать. Тислӗк вӑл укҫа, вӑл удобрени. Паян ҫӗре пулӑхлатса пымасӑр ҫимӗҫ илме ҫук. Хими удобренийӗ пысӑк тухӑҫ илме май парать, анчах вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Малалла ҫӗрӗн пулӑх сийне тавӑрмалла. Ҫакна вара органикӑллӑ удобренисемпе ҫеҫ тума май пур. Е сидоратсем симӗс удобренисем ҫитӗнтерсе, е тислӗк тӑкса. Пирӗн республикӑра, шел пулин те, ҫулталӑкне пӗр гектар ҫинчен 800 килограмм гумус тухать пулсан 400 килограмм кӑна вносить тӑватпӑр эпир. Ҫак деградаци пулса ан пытӑр тесе ҫӗрсен пӗр гектар ҫине шутласан пирӗн республикӑра кӑна 9 тоннӑран кая мар навоз кашни ҫул тӑкса пымалла. Если ҫак тӗрлӗрен эрозисене шутлас пулсан те, шывпа юхса кайнисене навоз шутлас пулсан тепӗр 9 тонна ҫиелтен. Органика удобренийӗн витӗмӗ те ытларах. Вӑл 2-3 ҫултаран хӑйӗн витӗмне ҫухатмасть. Паян минераллӑ удобрени сапакансене патшалӑх тӑкаксен пӗр пайне тавӑрса парать. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн йышши пулӑшу органика удобренийӗпе усӑ куракансем валли те йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Пурнӑҫӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫлекен, проектсем пурнӑҫа кӗртсе пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан ҫамрӑксене патшалӑх яланах хавхалантарать. Акӑ пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри 29 яш-кӗрӗм ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫ пулнӑ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Ҫулсеренех ҫамрӑксен патшалӑх премийӗн лауреачӗ ята ӑслӑхра, техникӑпа производствӑра, вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикинче, литературӑпа культура, ӳнер ӗҫӗсенче, журналистикӑра, сывлӑх сыхлавӗнче, ыркӑмӑллӑх юхӑмӗнче тата ытти тытӑмра палӑрнӑ хӗрсемпе каччӑсем тивӗҫеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе проекчӗсене шутласа кӑлараҫҫӗ кӑна мар, вӗсене пурнӑҫа кӗртсе аталантараҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре ушкӑнпа пӗрле тӑрӑшма пӗлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Хисепе тивӗҫнӗ ҫамрӑксенчен пӗри ыркӑмӑллӑх енӗпе тӑрӑшакан Анастасия Тарасова. Пӗлтӗр пирӗн Шупашкарта питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Вӑл хӑйӗн юбилейне ирттерчӗ. Ҫак программа пире волонтерсене хатӗрленессине тӗлӗмне илнӗ. Кашни ҫамрӑк ҫын валли ку награда питӗ пысӑк паллӑ. Вӑл тата ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем тума пулӑшать. Олег Николаев яш-кӗрӗме малашне те хастар пулса республика аталанӑвне витӗм кӳрекен усӑллӑ проектсем ҫырма ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫамрӑксем те хӑйсене шаннӑшӑн, ӗҫре пулӑшса пынӑшӑн тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти 114-мӗш ача-пӑча сачӗпе иккӗмӗш пуҫламӑш шкулти юсав тахҫанах вӗҫленмелле пулнӑ. Анчах та унта паян та строительсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑлтавне Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле тӗпчерӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра шкул ачисен каникул, ача сачӗсене вара ҫӳрекен сахаллипе усӑ курса юсав ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ака ҫу уйӑхӗсенче дистанци мелӗпе вӗреннине шута илсе ӗҫсене маларах та пуҫланӑ. Шупашкарти вӗренӳ ҫурчӗсенче йӗркене кӗртме кӑҫал хыснаран 366 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 19 ача-пӑча садӗнче тата 11 шкулта юсавсем вӗҫленнӗ. Тӑватӑ ача садӗнче тата 13 шкулта строительсем ӗҫлеҫҫӗ-ха. Шупашкарти шкул умӗнхи 114-мӗш вӗрентӳ учрежденийӗнче тата иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта подрядчиксен ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлемен. Ача садӗнче апат пӗҫермелли кухньӑсене юсаҫҫӗ, пӗтӗмӗшле палӑртнин 30 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ чӳречесемпе вентиляци оборудовани заказ панӑ. Анчах халӗ те материал килсе ҫитмен-мӗн. Вӗсем ӗҫе пӗтермен пирки эпир хамӑр ачасене садике йышӑнаймастпӑр. Питӗ ҫак ӗҫсене хӑвӑртрах пӗтерессе шанатпӑр. Иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта санитари пӳлӗмӗсем юсаҫҫӗ. Кунта ӗҫӗн 10 процентне кӑна пурнӑҫланӑ. Малтанхи туалетсене пӑсаҫҫӗ. Шкул ертӳҫи Алевтина Дмитриевна каланӑ тӑрӑх, демонтаж утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӗҫленмелле пулнӑ. Ҫак икӗ объектра пӗр организаци ӗҫлет. Вӗрентӳ управленийӗ килӗшӗве пӑрахӑҫласа прокуратурӑна ҫӑхав тӑратас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Петр Ильин, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкар сывӑ муниципалитет юхӑма хастар хутшӑнакансенчен пӗри. Сывлӑха тӗрӗслеме те, ӑна ҫирӗплетме те ансатрах халӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗшпе 17-мӗш шкулсенче малашне ачасем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма та, куҫ, шӑм-шак, шӑл-ҫӑвар чирӗсене сиплеме те пултараҫҫӗ. Кунта «Шкул медицины» ятлӑ пилотлӑ программа хута кайнӑ. Шкулти сыватмӑша ачасем ҫеҫ ҫӳреме пултараҫҫӗ пулсан, тӗкӗр ҫӗрӗҫҫинче вара ҫемйипех сывлӑха ҫирӗплетме май пур. Тӗрлӗ ӳсӗм валлиех кунта кӑмӑла каякан меслет пур. Аслӑ ҫултисем патаксемпе утма килӗштереҫҫӗ, теприсем тренажерсемпе кӗлеткене пиҫӗхтереҫҫӗ. Ачасем ытларах велосипедпа, самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Ҫак лапама кашни муниципалитета «Сывлӑх маршручӗ» проектпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Вӑл «Сывӑ муниципалитет» программӑн пӗр пайӗ. Программа туллин ӗҫлесе кайсан республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен йышӗ ытларах пулмалла, вӑтам пурнӑҫ тӑрӑшшӗ ӳсмелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗкӗр ӗҫреҫҫинче спортпа туслашма май паракан лаптӑк 7 гектар йышӑнать. Теренкур, велосипедпа уҫӑлса ҫӳрени, ахаль зарядка пӗтӗмпех ҫын сывлӑхӗшӗн усӑллӑ. Хальлӗхе вӑхӑтра Раҫҫейра йӗлтӗр ҫулӗпе каток та йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Федорова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.